Tes mains, je les ai prises dans les miennes et nos vies se sont unies. Elles m'ont montré la beauté du monde et m'ont fait croire en l'amour. Tes mains sont mon refuge, dans la tempête et dans le calme. Elles sont la chaleur de ma vie, la lumière de mes nuits. Votre couple, c'est une belle évidence. De la douceur, de la tendresse, une passion pour la nature et un goût des belles choses. Mais c'est surtout un couple qui se complète, qui s'élève, qui inspire ceux qui vous entourent. Merci d'être toi, merci de me choisir. Aujourd'hui, je te dis oui pour tout ce que nous sommes et tout ce que nous serons. C'est en ce lieu où l'écume des vagues vient frapper les roches brunes de la côte dite Vermeille que Claire et Ludovic vont s'unir pour la vie. Ludovic et Claire s'aiment sans savoir comment, ni quand, ni où. Leur attachement est discret et sans orgueil. Si proches l'un de l'autre que lorsque leurs yeux se ferment, ils se ferment à leurs rêves. Tu es de celles qui savent écouter vraiment, pas seulement entendre, mais écouter avec le cœur, sans jugement et toujours avec honnêteté. Et ça, on le sait, c'est un cadeau rare dans ce monde. Donc du coup, si tu devais être un arbre, mon frère, tes racines seraient notre amitié, profonde et bien ancrée. Ton tronc serait ta famille, parfois dure, mais très solide. Tes branches, elles, seraient ta capacité à grandir à tout prix et dans n'importe quelle direction. Tes feuilles seraient l'ombre pour protéger ta femme et la couverture pour la réchauffer quand tu les perds. Enfin, tes fruits seraient rares et exceptionnels, comme les enfants que je vous souhaite. Visca Ludo, Visca Claire et Mazel Tov. Je vous aime. Chaque jour, chaque année me remplit de bonheur. Ces années partagées avec toi m'ont convaincu. C'était évident, je devais faire ma demande. J'ai donc choisi nos vacances en Normandie et en toute intimité, sur les falaises d'Étretat, tu m'as dit oui. Quand tu m'as demandé en mariage, j'ai cru que le ciel me tombait sur la tête. La sidération d'abord, puis la réalisation, celle de devenir ta femme, avec la certitude que ma place est auprès de toi. Bien voilà, ma fille chérie, vous y êtes, entourée de tous ceux qui vous aiment, dans ce lieu inoubliable. Concernant ton choix marital, j'en suis très heureux et très fier. Je vous aime, soyez heureux. Pour tout ce que tu entreprends, tu te donnes à fond. Et ça, c'est grâce à une personne. S'il était là ce soir, ce serait le grand-père le plus fier. Tu le suivais partout, au milieu des fleurs et des plantes, et tu adorais ça. Cette découverte de la nature t'a certainement orienté vers ce que tu es devenu. Je vous souhaite de vivre votre amour avec sincérité, patience et humour, car le bonheur, ce n'est pas un objectif, c'est une manière de marcher ensemble. Partout dans tes actions, je retrouve cette sensibilité, cette compréhension des autres, ces attentions pour les autres, cette humanité. J'ai découvert aussi ton caractère, cette rigueur, mais aussi cette douceur. Une femme forte et tellement tolérante qui ne cesse de me faire grandir.
intelligente et incroyablement belle. J'aime ta façon d'aimer la vie. Cette lumière dans tes yeux et cette capacité à voir le beau même à travers les tempêtes. Tu as ce don incroyable de rendre les choses simples. Tu as une présence si rassurante qu'elle me fait sentir que même mes rêves les plus fous sont possibles. Tu es merveilleuse et je te promets, mon amour, de continuer à arroser cette jolie fleur qui ne cesse de m'émerveiller. T'avoir dans ma vie est la plus belle chose qui me soit arrivée. Je suis infiniment reconnaissante de devenir ta femme pour l'éternité. Merci d'être toi, merci de me choisir. Aujourd'hui, je te dis oui pour tout ce que nous sommes et tout ce que nous serons. Je vous déclare donc mari et femme. Vous pouvez vous embrasser. À toi et à Claire, je souhaite un chemin rempli de complicité, de rire et de ces instants simples qui vous feront les plus beaux souvenirs. Je vous souhaite toutes mes félicitations. Et n'oublie pas que je t'aime. À nos soirées au Pam Pam, à notre adolescence, au Café Brun à Bordeaux, à nos karaokés en voiture, à toi, à vous, à la vie et à la mort comme on se l'est toujours dit, je t'aime plus que tout au monde. Je sais que de magnifiques années et projets vous attendent et je ne peux que vous remercier de pouvoir de près comme de loin les vivre à vos côtés avec enthousiasme. Mariez-vous bien, aimez-vous fort et brillez comme vous savez le faire. Carla, ton amie, ta hermana, pour la vie. Ensemble, vous formez un duo d'une rare harmonie, comme deux âmes qui s'étaient trouvées bien avant de se rencontrer vraiment. J'aimerais finir par une petite histoire que je t'avais écrite il y a 3 ans, la coccinelle et le criquet. Un jour d'hiver, une coccinelle s'en alla avec ses copines au bal des insectes du changement de lune. Elles dansèrent au rythme des cigales venues spécialement pour l'événement. Puis soudain, vers 22h05, une bande de criquets, un peu plus âgés qu'elle, arriva au bal. Cette nuit-là, elle fit la connaissance d'un criquet plutôt réservé habituellement, plutôt mignon, mais sans plus. Puis vers minuit, au fil de la soirée et des danses, la timidité de ce petit criquet s'envola pour tenter de séduire cette jeune coccinelle. Ce fut un échec. Le criquet maladroit se jeta, tête baissée, sans queue ni tête. Peut-être avait-il accusé le coup de jus de plante un peu trop fermenté, allons savoir. Mais l'histoire de cette jeune coccinelle et de ce criquet maladroit ne s'arrêta pas là. Un jour, quand les nuits se firent plus douces, le jeune criquet proposa à cette jeune coccinelle de découvrir son univers. Elle accepta. Ils se revirent et la coccinelle, telle une fleur, continua son charme, n'en déplaise à ce criquet bien coquin. Contre toute attente, la coccinelle rougissait de plus en plus et le criquet sautait de joie après ses douces balades.
Quand une balade de trop se termina par le début d'une belle histoire d'amour entre deux insectes si différents. Je t'aime.